Ibihe byiza kuri wowe udukurikiye aho uherereye hose tubanje kugusuhuza. Uyu munsi tugiye kwigira hamwe rero isomo ry'ibyapa. Ibyapa ni isomo bakunda kubazaho cyane mu bizamini. Kugenda uzi isomo ry'ibyapa bikongera amahirwe yo gutsinda ikizamini cyawe. Ibyapa byo ku mihanda rero bigizwe n'ibyapa biburira, ibyo gutambuka mbere, ibimenyetso bibuza cyangwa ibimenyetso bitegeka, n'ibyapa ndanga. Ariko muri iyi video y'iminota mike tugiye kurebera hamwe ibyapa biburira. Ibyapa biburira rero uzabibwirwa n'iki? Ibyapa biburira uzabibwirwa nuko biba bifite ishusho ya mpande eshatu ndinganire, bivuze ngo bifite mpande eshatu, impande zose zingana, ifite ubuso bwera buzengurutswe n'ibara ritukura. Twihuse rero reka turebere hamwe n'icyapa cya mbere. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Iteme rinini kandi rirerire. B. Iherezo ry'umuhanda w'ibyerekezo bibiri. C. Ifungana ry'umuhanda. D. Iherezo ry'iteme rifunganye. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni C. Iki cyapa kibura yuko ari ifungana ry'umuhanda. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Inzira y'abanyeshuri. B. Abanyamaguru ntibemerewe. C. Agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga. D. Hegereye aho abanyamaguru bambukira. Iki cyapa rero nukibona nk'umuyobozi uzamenye yuko wegereye aho abanyamaguru bambukira, uba ugomba kugabanya umuvuduko witegura ko hari umunyamaguru ushobora kwambuka. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Umuhanda utaringaniye. B. Agacuri kateza ibyago. C. Umuhanda wubatswe nabi. D. Akazamuko gahanamye. Iki cyapa rero kirakuburira nk'umuyobozi yuko ugeze ahantu hari agacuri kateza ibyago. Igisubizo cy'ukuri ni B. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Iteme ridahoraho. B. Umuhanda utaringaniye. C. Umuhanda winjira mu kuzimu. D. Ubutaka bworoshye. Iki cyapa rero gisobanura yuko ari umuhanda utaringaniye. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Inzira nyabagendwa iri ku musozi ucuramye. B. Uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa ahegereye icyome. C. Umuhanda utaringaniye. D. Umuhanda wangijwe n'isuri. Iki cyapa rero kirakubura yuko uhingukiye ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa ahegereye icyome. Igisubizo cy'ukuri ni B. Iki cyapa gisobanuye iki? Ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. B. Inzira ibambiye imbere. C. Inzira itabambiye itanafunze. D. Imbere hari ikiraro cy'amatungo. Iki cyapa rero gisobanuye yuko ugeze ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. Igisubizo cy'ukuri ni A. Iki cyapa gisobanuye A. Imbere ipine ryapfumutse. B. Ahegereye umuhanda unyerera. C. Ahegereye icyago kidasobanuye ukundi. D. Imbere hari ahatangirwa serivisi. Iki cyapa rero gisobanuye yuko ahegereye icyago kidasobanuye ukundi, bivuze ngo icyago icyo ari cyo cyose kirangwa n'iki cyapa. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Utubuye dutaruka mu muhanda. B. Umuhanda urimo amazi. C. Umuhanda unyerera. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iki cyapa rero nk'umuyobozi kirakubura yuko ugeze mu muhanda urimo utubuye dutaruka. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Ifungana ry'umuhanda iburyo. B. Ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira ibumoso. C. Akayira gato. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icyapa rero gisobanuye yuko ari ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira ibumoso. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Ifungana ry'umuhanda. B. Umuhanda utaringaniye. C.
ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda iburyo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa rero kirakuburira yuko ari ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda iburyo. Ntuzacyitiranye na kiriya cya mbere tuvuyeho, ubyumve neza. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Akazamuko gashinze cyane. B. Ikoni iburyo. C. Akazamuko gashobora guteza ibyago. D. B na C byose ni ukuri. Iki cyapa gisobanuye yuko ari ikoni iburyo. Dukomeza n'icyapa gikurikiyeho, ndakwibutsa ko niba utarakora subscribe, kora subscribe. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Isoko ry'amatungo. B. Akayira k'amatungo. C. Ivuriro ry'amatungo. D. Uruzitiro rw'amatungo. Iki cyapa rero kirakuburira yuko ugiye kugera mu muhanda urimo akayira k'amatungo. Iki cyapa gisobanuye A. Abana. B. Inzira y'abanyamaguru itegure guhagarara. C. Ikibuga cy'imikino cy'abana. D. Ikibuga cy'imyidagaduro. Iki cyapa rero kirakumenyesha yuko ushobora guhura n'abana imbere, uba ugomba kugabanya umuvuduko ukagenda witonze. Iki cyapa gisobanuye iki? A. Uruhererekane rw'amakoni. B. Umuhanda unyerera. C. Umuyaga w'intambike. D. Akazamuko gashinze cyane. Iki cyapa rero kirakuburira yuko ari umuhanda unyerera.